Видза оланныд. Ещӧ видза оланныд. Анжелика помаліс Виктор Кушмановлӧн кывбурӧн вуджӧдӧмӧн. Ми заводитам ассьым талунъя сёрнитӧмӧс. Буретш кодӧс ме вуджӧді, Виктор Кушмановлысь кывбур «Капелька воды на незабудке». Пӧлӧзнича вылын асъя лысва, кольӧм кадлӧн курыд тулын кӧр, кутшӧм рӧдысь, коді ме да кытысь, мый мен шуны, юаласны кор, висьтавны, мый Комиын ме чужи. Сэн кӧ нӧзйӧ кыалӧн гӧрд би, кӧнкӧ парма шӧрын менам вужъяс, коми пӧль-пӧчлӧн ме дона пи. Сӧмын висьтыс вермас лоны помтӧм. Висьтала, дерт, юаласны кор, ыбъяс, енэж, сӧстӧм юяс, тыяс, Коми мулӧн абу пом ни дор. Дерт жӧ, чужанінӧн, лӧньӧн, рамӧн лоа Русь, да кыдз сійӧс ог шу, ыджыд роч му сетіс меным мамӧс, батьӧс меным сетіс Коми му. И кор пукала да кывбур гижа, ыджыд роч кывйысь ме ӧкта кыв, аддза, бара тырӧм-гӧрдӧм вижӧн коми сикт, а сиктас муса ныв. Коді ме, вай висьталӧйте, кытысь, казьтывны ме кута, кутшӧм му сійӧ здукас, кодыр туйӧ пета, да бӧръяӧн нин лоас менам туй. Бӧръя здукас, шымыртас кор гажтӧм, ог тӧд, асыв лоӧ, рыт. И ог тӧд, кор сьӧлӧм сэки шуас: роч ме важсянь. Сэсся лӧня содтас: коми морт. И мӧд кывбур, кодӧс ме лыддя тшӧтш Кушмановлысь, Виктор Кушмановлысь. Простите, «Снег, деревья, дождь и рожь». Кора прӧща лымлысь, зэрлысь, сюлысь, кора прӧща ме Печора юлысь. Дыр нин ола сӧмын аслам лолӧн, тіян дорӧ сибӧдчыны пола. Пыра гортӧ, кӧні лӧнь да сӧстӧм, еджыд лымйыс пырӧ ӧшинь костӧд, еджыд лымйыс, вылам еджыд дӧрӧм, кӧнкӧ еджыд эрдъяс помтӧм вӧрас. Пызан вылын ручка да бумага, гижны колӧ, нинӧм мед оз пагӧд, мед оз ло яндзим меным войвыв юсьыс, мед еджыд кывйыс пырас еджыд юсьӧ. Чужас кывбур, сӧстӧм, еджыд, вына, югыд юлань лолӧй менам сынӧ. И нӧшта кывбур ме кӧсъя лыддьыны роч гижысь Прасковья Чисталёвалысь, кодӧс меным таво мойвиис вуджӧдны, ну, кык-куим кывбур лыддя тшӧтш. Первой зэр, тэ мыйла гажтӧм? Ог кыв тэнсьыд сьылан-горт, колӧ казьтылан тэ важсӧ, мыйкӧ гӧлӧсыд зэв нор, быттьӧ ветлан пемыд вӧрын, мый нӧ лои? Висьтав мен, важсӧ пӧ вай эн нин вӧрӧд, мед кӧть кутшӧм вӧлі сэн. Ӧшинь сайын зэрыс вашкӧ, мыйкӧ вашкӧ да ог кыв. Он жӧ зэрӧй дӧзмы, гашкӧ. Муніс, югдіс ывла выв. Мыйта енэжлӧн вӧлӧма ваыс, кисьтӧ, кисьтӧ, некыдз оз быр, колӧ Катьӧ на висьтавны таысь, кодыр сьӧлӧмын сьылана дыр. Тэ кӧ шоныдын пукалан гортад, дерт жӧ, лов вылад югыд да бур, а вот туй вылын сибдӧм кор мортыс, сылы ковмас, дерт, гыжъявны юр. Но енэжлӧн олӧмыс аслас, аслас оланног, сьӧлӧм да лов. Примит енэжлысь вежласян пасъяс да эн няргӧ, век кыпыда ов. Зэр сьӧлӧм улӧ сэтшӧм бура узьсьӧ, но узьны жаль, кор сьылӧ гожся зэр, и ме ог узь, и кывза зэрсӧ гусьӧн, и кыла музыка, ме сылӧн ӧні вер. И либӧ лыддя ещӧ кымынкӧ кывбур, кадыс у меня ещё есть 5 минут. Без 15, да? Тайӧ керкаас некод оз ов. Татчӧ чӧв-лункӧд овмӧдчам кыкӧн. Сэтшӧм лӧнь тані, лӧнь тані сыкӧд. Сэсся миянлы нинӧм оз ков. И рочӧн. В доме ни родного, ни чужого. Я и тишина в окно глядим, с ней светло. Ни шороха, ни слова, ничего не нужно нам двоим. Перевод Андрея Попова. Мӧд волік кежлӧ ачым аслым дасьта пес, Вӧр керкаын моз, кытчӧ некод и оз пырав. И солыс сэні эм, и сартас тырыс. Но вот ведь, ачым аслым запта пес. Сухари и дрова, а порою консервы и порох оставляет охотник другим на заимке лесной. Покидаю свой дом и к приезду, что будет не скоро. Странно как, я готовлю дрова для себя же самой. Ну, перевод Андрея Попова. Быттьӧ кывбуръясын ӧзйӧ сись, ӧшинь сайын лӧняш лӧвгӧ рытыс, помся юалӧмъяс: коді ми да кытысь, да кутшӧм могӧн ӧзтім татчӧ сись. А? Сейчас. И, наверное, бӧръяс, да? И бӧръя кывбур, тайӧ дзик выль, кыдз шуӧ Серафим Попов, пӧсь перӧ олысь. Но-ка, уна и талун тані мужик рӧдыс? Кутшӧм сійӧ баба шудыс, коді тӧдӧ? Мыйла долыд сьӧлӧм вылас, мыйла курыд, кыдзи овны сыкӧд колӧ, ладӧн, бурӧн? Мый нӧ сійӧ баба шудыс, шог ли серам? Талун шонді Енмыс ыстіс, аски зэрӧ. Мед кӧть зэрӧ, мед кӧть шляча ывла вылас, миян муслун ӧд сылӧн сьӧлӧм сылӧ. Муса аньяс, мича аньяс, сиам тіян, медым радлун сӧмын вайис ныв да пиян, медым орччӧн муса верӧс олӧм кутысь, медым некодӧс оз эновт баба шудыс. И ме нӧ кӧсъя корны, хочу пригласить сюда Анну Ульянову, почти что уже мою односельчанку. Анечка, пожалуйста. Всем спасибо. Ну, а я, в свою очередь, хочу спеть песню как раз-таки на стихи Нины Александровны Обрезковой. А музыка моя. Пожалуйста. ёртъяс. Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы.